tena, najua Bwana hata tena maisha yako atakuinua, atakutendea tena. hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda. Oh, najua Baba atatenda, najua Yesu atatenda. Ninayo imani mbele zake, atatenda Baba yangu. Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda. Aliyekuita atatenda, anakujua atatenda. Najua Bwana atatenda, atatenda Baba yetu. Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda. Anakujua atatenda, akufahamu atatenda. Anakujua atatenda, mimi najua atatenda. Najua Bwana atatenda. Haleluya. Najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana atatenda. Anakujua atakuponya, atatenda Baba yangu. Aliyekuita anakujua, atatenda Baba yangu. Najua Bwana atatenda. Atatenda Najua Bwana kwa imani. atatenda, hata kama itachukua muda. Haleluya. Najua Bwana atatenda. Ana uwezo, anaweza, Kweli Bwana ana nguvu, utashinda. Ana uwezo, atakupa
Mtazamaji wangu, ukiwa na uaminifu, Mungu atatenda. Atatenda Bwana. Baraka haziwezi onekana ndani yako usipokuwa na uaminifu. Atatenda. Siku ya leo ambia Mungu akupe uaminifu. Yes, Jesus. Tuombe uaminifu wako Yes, ili Mungu akutendee mema. anatenda. Walk on your faith so that God can bless you. Jesus. Kwa ino mothe ni wega Ngai. Ndu wa ihinda riu Ngai watuhe. Twihokete Ngai ni uroka gutwikira maundu manene. Uka Ngai uturathime Ngai. Ukage gutuhetũka Ngai ukirathima aria angi Ngai. Jesus. Kwa ino mothe twina ngatho nyingi ngoro-ini citu Ngai. Tondu ni tutuite matigari maku Ngai. Mwathani twahoya igongona riu twarikia gukunengereria Ngai. Rigukinyirira mutarariko mwega. Twahoya Mwathani gwitikirika hari we Mwathani. Nigetha ugoci na guthathia twaguthathia Ngai rigukinyirira na mutarariko mwega. Twahoya Ngai ututhererie githithi. Twahoya irathimo ciaku tukiuma gikaro giki Ngai. Ndahoera mwiroreri wothe Mwathani uma githathia hamwe na ithuĩ. Ndamuhoera utugi waku na hinya waku Ngai. Ndahoya tha ciaku igũrũ rĩake Ngai. Ndahoya irathimo Ngai. Ndahoya utugi waku wa magegania. Kĩrathimo gĩaku kĩrĩa gĩtaumagwo thutha nĩ kĩeha kĩrogoka gũtũnengereria Ngai. Twahoya Ngai ũtũrathime Ngai. Athima mwĩroreri Mwathani. Athima kĩongona gĩkĩ tũkinyithĩtie magũrũ maitũ ho. Twahoya Mwathani ũkĩonekanĩre Mwathani. Twahoya hinya waku wonekane igũrũ ritũ Mwathani na utugi waku Ngai. Tunaomba uonekane ndani yetu, sisi tupungue Jehova. Na ukitenda hayo, sifa na shukrani zitakurudia Mungu wangu. Na kwa hayo machache tunaomba na uaminifu. Naomba na kuamini. Thank you muno murori wa Theophilus TV. Ngai nĩ mwĩhokeku. Nĩ atũhe ihinda rĩngĩ kuma rĩrĩa twanjĩrĩire kũmwambararia. Nĩ njiona wĩ hau no ambararĩtie Ngai waku wa mũthathaia wa mũkumia ona thikĩria kiugo kĩa Ngai na warutwo niĩ nawe na timu yothe. Nĩ ũndũ ũcio Ngai wa muoyo ũkũrathima gwĩke wega kũhotanĩre. Tũthiĩ na mbere kwĩhoka Ngai na gũikara na ũthingu na ũtheru nĩgetha Ngai atwĩhokere maũndũ maingĩ na mega. Nĩ ũndũ ũcio Ngai wa muoyo ũmũrathima. Tũgũkinyia ibada itũ hau. Tũthiĩ na mbere kũrorera TV ya Theophilus TV mũrata wa Ngai. Tuma na Minister Nyambu kama wa keyboard, Minister Shiro, Devi wa bass, kana Manoti na Jatha wa drums, producer witũ nĩ Kush na camera ladies mothe nĩ Sara Nagi. Ngai amarathime na mekega timu yothe. Nĩ ũndũ ũcio tũthiĩ na mbere kwĩhoka Ngai na kũmweterera tondũ nĩ mwĩhokeku. Tũcemanie mũthenya wa rũciũ. Ngai amũro mũrathima. Shalom shalom. Akasema nilikuwa kijana sasa ni mzee, sijaiona mwenye haki ameachwa mimi, wala watoto wake wakiomba mikate barabara. Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake wanadamu, akiahidi atatenda, atatenda. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.